Висаитовском районе Грозного на улице Римского-Корсакова состоялось торжественное открытие нового парка. Проект реализован по поручению главы Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова. Благоустроенная территория площадью более 20 тысяч квадратных метров включает современные детские и спортивные площадки, футбольное поле с беговой дорожкой. Открытие приурочено к Году Грозного и нового района имени Владимира Путина. На торжественной церемонии с приветственным словом выступил мэр города Хас-Магомед Кадыров. Ассаламу алейкум. Де дика хуьлда массеран. Шуна ма-гарра, тахана парк хьайоьллуш цхьаьнакхетта вай, тӀаккха хӀокху футбольное поле ю, йоккха жима ши детская площадка ю, молодёжная площадка ю, тӀаккха нахана буьйлабала меттиг ю. ХӀара парк, хӀара санна гӀалахь мел беш болу болх вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, Дала дукха вахойла, цо гӀалахь иштта массо а меттехь, Черноречье хьалаьцча, микрорайон хьалаьцча, хӀокху Висаитовскехь, массо а меттехь нахана оьшуш долу хьашт, парк хир иза, коммунальный сеть хир иза, нахана баха-бахка удобство хир, охьадоьхкуш некъаш хир, массо а агӀор гуш ду вайна беш болу белхаш. ХӀокху шарахь къаьсттина год города и района дӀакхайкхийнера, массо а дворешкахь, массо а меттехь фасадаш тайойтуш, детский площадкаш тайеш, дворовой территорияш тайеш, иштта баккхий белхаш бина. ТӀаккха уггар хьалха вай паччахьна, иштта вай фонд куьйгалхо йолчу Аймани Хьажина, Дела реза хуьлда лаьа суна, кхидӀа цу тӀехь дакъа мел лаьцна вай вежаршна, йижаршна, Дела реза хуьлда лаьа суна. Керла район еш яра аьлла, яккхий зданеш яра аьлла ца Ӏаш, иштта нахана оьшуш долу хьашт кхочушдан, арадаьллачу беран ловза меттиг хилийта, иштта хӀора шарахь кхоъ, йиъ, пхиъ парк яйта йойтуш, вай паччахьо уьш дӀахӀиттуьйтуш ю. Дала мукъалахь, хӀара дуьххьарлера яц, я тӀаьххьарлера яц, вай дог теш ду. КхидӀа иштта нахана оьшуш долу хьашт кхочушдеш, цу тӀехь болх бийр бу-кх вай дийнахь, буьйсанна къахьоьгуш. Дела реза хуьлда массарна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ахмат сила, Аллаху акбар! Тхуна чӀогӀа хазахетта тхайна хӀара меттиг тойина а, хӀара аша дина а, Дела реза хуьлда хӀара къахьегначарна, хӀара яйтинчарна а. Дуьйладала меттиг бу, суьйранна арадовла тхо, дуьйлало тхо, массо а агӀор чӀогӀа дика йина. Вай мехкаден Рамзанна а, цуьнан нанна Айманина, массарна Дела реза хуьлда хӀара йинчарна, къахьегначарна а. Тахана хаза парк ю хьайиллина. Футбол ловза а меттиг ю, волавала а меттиг ю. Дела реза хуьлда ала луур дара вайн мехкаден Рамзан Ахматовича. Тхуна иштта хаза условиш еш таргуне. Тхуна буьркаш елла, форманаш елла, Дала сагӀа дойла. Тахана тхуна чӀогӀа хазахетта керла парк хьайиллина. Хаза боккха поле бу кхузахь ловза, хаза волавала меттиг йина оккхахь, заниматься дан тренажераш йина оккхахь.